Lancéiert gouf de Mouvement am Dezember 1968 vun engem Grupp vu Jonken ënner dem Numm Association de la jeunesse luxembourgeoise pour l'étude et la conservation de la nature. Si hu sech virun allem fir d'Natur a konkret den Naturschutz interesséiert. Mat der Zäit huet sech bei hinnen awer d'Bewosstsäin entwéckelt, datt wann een eis Natur a Landschaft erhale wëll, ee sech méi generell fir d'Ëmwelt asetze muss. 1974 gouf dofir den Numm a Jeunes et Environnement geännert, deen och en Ausdrock vun engem méi breeden Engagement war, wéi zum Beispill fir gesond Liewensmëttel, Chemikalien am Haushalt, Ëmwelterzéiung oder och déi sanft Gebuert. Aus enger renger Naturschutzbeweegung ass dunn duerch d'Ausernanersetzung mat der Atomkraaft Rëmerschen a Cattenom lues a lues e méi gesellschaftspolitesche Mouvement entstanen. Et goung ëm Froe ronderëm d'Risikogesellschaft, den Atomstaat, d'Alternativen zu geféierleche Grousstechnologien a villem méi. Gemeinsam mat der Biergerinitiativ Museldall, aneren Ëmweltorganisatiounen a Lëtzebuerger Wëssenschaftler war Jeunes et Environnement am Comité national pour un moratoire ganz aktiv géint dës geplangten Atomzentral. Et war ënner anerem den Zukunftsfuerscher Robert Jungk, dee virun de politesche Konsequenze vun der Atomenergie gewarnt an der Zivilgesellschaft Courage gemaach huet, fir dergéint opzestoen. Et ass de Mérite vum Engagement vun all de Leit, déi géint de Projet Remerschen waren an en Alternativkonzept proposéiert hunn, datt mir haut net mussen no engem Endlager fir Atommüll sichen an d'Baggerweiere kënne schwamme goen, et do elo e grousst Naturschutzgebitt gëtt, d'Idee vum Naturpark Dräilännereck nach lieweg ass an erneierbar Energien hire Wee maachen. Engagement géint eppes ass och en Engagement fir aner Weeër ze goen, fir aner Zukunftsvisiounen. De Kampf géint Cattenom war eng logesch Konsequenz vum Engagement géint d'Atomkraaftwierk Remerschen. Hien huet vill gesellschaftlech Kräften, iwwer parteipolitesch Grenzen eraus, zu Lëtzebuerg an an der Grenzregioun zesummebruecht. En Engagement, dat haut nach ëmmer present ass bei ville Gemengen, Politiker an och am Aktiounscomité géint Atomkraaft, deen de Mouvement mat animéiert. 1981 ass dunn aus Jeunes et Environnement eng Erwuessenenorganisatioun ginn, de Mouvement Écologique. D'Ziler gi kloer an de Statute festgehalen, d'Erhale vun der Liewensqualitéit, awer och d'Sichen no nohaltegen Alternativen fir eis Gesellschaft. Ekologesch an demokratesch Prinzipien, grad ewéi d'vernetzt Denke sinn dobäi wesentlech Grondwäerter. 1984 krut Lëtzebuerg dunn deen éischten eegestännegen Ëmweltministère mat engem staarken Ëmweltminister. D'Schafung vun dësem Ëmweltministère war iwwregens deemools alles anescht wéi eng Selbstverständlechkeet. Och d'Ëmweltgesetzgebung huet bougéiert. No engem haarde Match gouf am Kommodo-Inkommodo-Gesetz gereegelt, datt net méi den Aarbechts-, ma den Ëmweltministère d'Oploe vu Betriber aus Ëmweltsiicht bestëmmt. Mat vill Verve krut sech de Mouvement bis elo erfollegräich géint ëmmer erëm geplangte Verschlechterunge vun deem Gesetz gewiert. D'Spannungsfeld Ekologie-Ekonomie ass awer bliwwen, esou an den Affäre ronderëm d'Deponie Ronnebierg, Zidor, Casa, d'Eurosol an d'Euroflor, Avery Dennison, Kronospan, SLR, d'Refill-Arbed, d'Belaaschtung duerch d'Arbed am Minett a villem méi. Dacks, wann och net ëmmer, konnt duerch d'Leit vum Mouvement um Terrain a Biergerinitiativen eppes erreecht ginn. D'rezent Aktualitéit weist awer op, datt nach villes ze maache bleift. Iwwer d'Grenzwäerter, Energie a Ressourceneffizienz eraus, geet et primär drëm, d'Grenze vun eisem Ökosystem ze respektéieren. Dat ass leider haut nach bei wäitem net genuch de Fall. Interessant ass, wéi Themen iwwer Joerzéngten erhale bleiwen. Thema Plastik, Et ware Regionale vum Mouvement, déi fir d'éischt Silosplastik an der Gewan agesammelt a sech fir d'Aféierung vun enger Steier op Eeweefläschen agesat hunn. Leider ouni Succès, sou datt den Eewee de Mehrweg an de leschte Jore vill verdrängt huet. Haut, 30 Joer méi spéit, kënnt eng EU Plastic Strategy an et geet rieds vu Zero Waste. Bewosstseinsbildung bei Leit an an der Politik brauch hir Zäit. Ëmweltpolitik ass awer nach méi. Zesumme mat de Gewerkschaften huet de Mouvement sech ënner anerem fir d'Aféierung vun Ëmweltbeoptraagten an de Betriber am Interessi vun de Leit, déi do schaffen, agesat. Mam Adrie van Westerop gouf am Oekofonds déi éischt Ëmweltberoderin zu Lëtzebuerg ugestallt. Dës Idee vun enger fachlecher Ëmweltberodung huet duerno och a ville Gemengen hire Wee gemaach. Konsumenteberodung. Gréngen Telefon, wou een zanter 1979 Informatiounen a Berodung kann nofroen, 29 Joer Ökofoire a Promotioun vun ëmweltschounende Produiten an Déngschtleeschtungen, Engagement mat aneren NGOe fir eng ëmweltschounend Beschafung, e weltwäit Bündnis fir méi streng Oploe fir Arcelor-Wierker a villes méi markéieren déi weider Aarbecht, déi och haut nach néideg bleift. Wien Ëmweltschutz seet, denkt och u Loft, Waasser, Offall a Buedem. Engagement géint d'Ozonbelaaschtung, fir propper Loft, Propose fir ee reellt Offallgesetz, laangjäreg Fuerderunge fir d'Kreatioun vun engem Waasserwirtschaftsamt an dono fir den Transfert an den Ëmweltministère, lieweg Baachen, d'Reduktioun vu Pestiziden, Héichwaasserschutz, d'Renaturéierung an eng gutt Ëmsetzung vun EU-Direktive si wichteg Dossiere vum Mouvement. Haut kann ee soen, et gouf esou munches erreecht a Strukturen, Gesetzer verbessert a Sensibiliséierung geklommen. Mee de Wuesstum frësst dat, wat erreecht gouf, deelweis op. D'Achtzeger Jore goufen och vum saure Reen geprägt. D'Bëschstierwe koum net an deem gefaarten Ausmooss, dat well dank dem Drock vun den ONGen an der Ëffentlechkeet d'Politik gehandelt an d'Schadstoffer, déi de saure Reen an d'Bëschstierwe verursaachen, decidéiert reduzéiert goufen. Eng wichteg Erkenntnis, Den Eenzelnen an d'Betriber hunn ouni Zweifel eng grouss Responsabilitéit. Mee et ass awer un der Politik, fir de richtege Kader fir e méi ëmweltschounend Verhalen am Alldag ze schafen. Ënner anerem no villem Engagement vun engem Mouvement écologique krut Lëtzebuerg dann 1974 och endlech en Naturschutzgesetz, wat den Numm och verdéngt huet. Esou gouf de Stellewäert vum Naturschutz am Konkreten erhéicht. Mee relativ séier war awer och kloer, datt een och Acteuren um Terrain brauch. D'Idee vun den Naturschutzsyndikater gouf verwënnt vum Mouvement no vir bruecht a mat dem Sicona ass deen éischte gegrënnt ginn. Haut hu mir där Gemengesyndikater am Naturschutzberäich bal landeswäit. Ouni si kann ee sech keen Naturschutz méi virstellen. Vill aner Aktivitéite goufen oft mat de befrënnten Organisatiounen wéi der Natura an der Vulleschutzliga vum Mouvement Ecologique an de leschte 50 Joer am Naturschutzberäich ergraff. E puer Beispiller illustréieren d'Aktiounen am Dossier Naturschutz. Mee trotz dësem Engagement ass an deene 50 Joer en dramatesche Verloscht vun der Biodiversitéit geschitt. Intensivéierung vun der Landwirtschaft, Asaz vu Pestiziden, Zersiidlung vun de Landschafte sinn ënner anerem Ursaache vun dësem schläichende Kollaps vun eisen Ökosystemer. Fir de Verloscht u Biodiversitéit ze stoppen, ass e weideren, konsequenten Engagement fir grondsätzlech Reformen am landwirtschaftleche Beräich méi néideg wéi jee. Scho ganz fréi war de Mouvement an deem Sënn aktiv. D'Aktiounsfront géint de Kuelbecher Haff, de Projet fir en éischte Biobuttek am Land, Engagement fir de Biolandbau, besser Primme fir de Bauer, dee méi nohalteg wirtschaft, eng méi aartgerecht Haltung vun den Déieren an e Stopp vum Asaz vu Pestiziden waren a sinn zentral Themen. D'Schafung vun enger ekologescher Landwirtschaftsberodung tëscht dem Oekozenter an de Jongbauere steet fir konkret Schrëtt an deem Sënn. Dat aus der Iwwerzeegung raus, datt den eenzelne Bauer an engem System gefaangen ass, deen ee muss änneren, mee datt och de Konsument seng Responsabilitéit huet. Et ass nach e wäite Wee bis zur Ëmgestaltung vun der Landwirtschaft, mee si ass entscheedend fir eis Zukunft. D'Erhale vun eise Landschaften ass en anert wichteg Uleies. Ëmmer erëm huet de Mouvement sech zu Wuert gemellt, zum Beispill mat der Aktioun Déi schéinst Landschaften fir Leit mat Suen. Aner Dossiere waren Vakanzendierfer ouni Ubannung un d'Regioun, Projeten ewéi den ëmstriddene Wanseler Stauséi, dee konnt verhënnert ginn, Golfterrainen mat hiren negativen Auswierkungen op d'Landschaft an dem héije Pestizidasaz a Groussiidlungsprojeten am Gréngen. Sou konnt erreecht ginn, datt eng Rei wäertvoll Landschaften erhale bloufen an datt et méi Leit bewosst gouf, wéi wichteg si aus Naturschutzsiicht, mee och als Erhuelungsraum fir de Mënsch sinn. De sektorielle Plang Geschützte Landschaften, deen endlech elo soll a Kraaft trieden, wär e Meilesteen an deem Sënn. E groussen Echec war sécher dee vun der Deelzerstéierung vum Gréngewald duerch d'Nordstrooss. Et war schimhefteg, datt heifir EU-Recht ausser Kraaft gesat gouf. Haut ass dann och gewosst, datt d'Nordstrooss net d'Allheelmëttel fir all Problemer war, wéi verschiddener geduecht hunn, an elo sëtzt sech de Mouvement mat senger Regional dofir an, datt d'N 7 am Dall, wéi versprach, wierklech verkéiersberouegt gëtt. Mir bleiwen der Meenung, Stroosse si keng Léisung, si zéie méi Verkéier un. Et gëllt alles ze maache fir den ëffentlechen Transport an déi aktiv Mobilitéit ze fërderen. Eng Rei Beispiller sollen dësen Engagement am Laf vun de Jore symboliséieren. An de leschte 50 Joer si mir vun enger renger Stroossebaupolitik hin zu klore Prioritéite fir den öffentlechen Transport an der duusser Mobilitéit komm. De Succès ënner anerem vum Tram gëtt där Entwécklung Recht. Se muss konsequent weidergedriwwe ginn an däerf net duerch eng Rei nei Stroossebauprojeten a Fro gestallt ginn. All dës Theme sinn enk verbonne mat der Landesplanung, fir déi sech de Mouvement zënter ganz laangem staark mécht. Leider laang ouni Succès, trotz allen Avisen a Projeten, dat mat den haut bekannte Konsequenzen. Wann effektiv elo Plans sectoriels kéimen, d'Landesplanung an d'Sozialpflichte vun Privateegentum an der Verfassung verankert géif, da wier de Kader do fir eng kohärent Steierung vun der Entwécklung vum Land. Dat selwecht gëllt fir de Wunnengsbau. Et war de Mouvement, deen zesumme mam Fonds du Logement déi éischt ekologesch Siidlung zu Walfer konzipéiert huet, déi leider haut nach eng vun de wéinege bleift. Ureegunge fir sozial Raim an eise Quartieren, aner Bauformen, Seminairen a Visitte sinn aner zentral Dossieren. Lues a lues bougéieren hei d'Mentalitéiten. Ma grad elo, mam Drock um Wunnengsmaart, geet et drëm, sech fir déi richteg Orientéierung fir d'Zukunft anzesetzen. Primärbauland am Perimeter, grad ewéi eidelstoend Haiser ze mobiliséieren, nei Wunnformen ze ënnerstëtzen a Gréngs an eis Quartieren ze kréien. Wunnengsbau a Landesplanung hänken direkt mat der Duerfentwécklung a Gemengepolitik zesummen. Et war de Mouvement, an enger éischter Phas virun allem mat senge Leit aus dem Réidener Kanton an dem Camille Gira un der Spëtzt, deen déi Broschür zum Thema Eist Duerf soll liewen erausginn huet. Liewensqualitéit, sou d'Devise, setzt liewenswäert Uertschaften a Quartiere viraus, d'Erhale vum Patrimoine an eng breet Biergerbedeelegung. Eng Abberzuel un Aktioune sinn an deem Sënn duerchgefouert ginn. Et huet sech vill gedoen. Entscheedend ass elo, datt sech eis Gemengen definitiv ëmmer méi als Acteure vun der Gestaltung vun engem nohaltegen Zukunftsmodell gesinn. Net ze vergiessen an deem Kontext ass och de Schutz vun eisem kulturelle Patrimoine, deen op ville Plazen ënnert d'Rieder komm ass. Markant si sécherlech d'Aktivitéite ronderëm d'Héichiewen zu Belval, wou net alles konnt erreecht ginn, d'Maarteler Leekollen, wou de Mouvement scho ganz fréi de Klassement ugefrot huet, den Areal vu Meesebuerg, wou bis elo gerett konnt ginn, oder de Site vu Mansfeld, wou eng positiv Entwécklung ze si schéngt. De Mouvement huet sech, getrei senger Devise, och hei fir strukturell Reformen agesat. Ma mir waarden ënner anerem nach op dat neit Denkmolschutzgesetz. Wie Gemengepolitik seet, seet global denken a lokal handelen. Dës Gronddevise vun der Ëmweltbeweegung krut mat dem Sommet vu Rio 1992, engem ganz markanten Datum an der Geschicht vum Mouvement, eng nei Dimensioun. Et geet net nëmmen drëm, datt jiddereen do wou e lieft säi Bescht mécht. Weltwäit Verdeelungsgerechtegkeet an d'Rechter vun de kommende Generatioune si méi an de Fokus geréckelt ginn. E Paradigmewiessel, dee sécherlech vun ONG-Säit oft thematiséiert gëtt, mee nach laang net am politeschen Handelen ukomm ass. Begleede vun der Erstellung vun de verschiddenen Nohaltegkeetspläng fir Lëtzebuerg, Afuerdere vun engem PIB du bien-être komplementar zum Bruttosozialprodukt an Aféiere vun engem Nohaltegkeetscheck fir Decisioune vun der Regierung si wichteg Pilieren am Engagement an dësem Beräich. Viraussetzung dofir ass d'Integratioun vun Nohaltegkeetskritären an déi eenzel Beräicher vun der Politik, wou et leider nach e wäite Wee ass, se duerchzesetzen. An deem Kader ass an den nonzeger Joren e wesentleche Succès ze verzeechnen. Dank Ënnerschrëftenaktiounen, Konferenzen a villem méi ass et virun allem op Bedreiwe vum Mouvement gelongen, datt zu Lëtzebuerg den Ëmweltschutz an der Verfassung verankert ginn ass an esou e ganz anere Stellewäert krut, och a juristesche Froen par rapport zu wirtschaftlechen Aktivitéiten. Gläichzäiteg ass dann och d'Diskussioun ëm d'Energieversuergung an d'Klimaverännerung an de Fokus geréckelt. Rio huet gehollef ze thematiséieren, datt et déi räich Länner, och Lëtzebuerg, sinn, déi ganz héich CO2-Emissioune verursaachen, wou dacks Leit aus anere Länner als éischt drënner leide mussen. Rio huet gewisen, datt eisen Energiehonger vill ze grouss ass, Energiespueren, Energieeffizienz an erneierbar Energien elo d'Zil musse sinn. Net opzeziele sinn d'Aktioune vum Mouvement an deem Beräich. An da si mer bei der zentraler Fro schlechthin, d'Wuesstumsfro an eise Gesellschafts a Wirtschaftsmodell. Et ass bemierkenswäert, datt dës grondsätzlech Fro bal zënter der Grënnung vum Mouvement am Fokus steet. Gouf sech an den achtzeger Joren awer nach méi fir eng Ökologiséierung vun der Wirtschaft agesat, zum Beispill Fördermoossname fir Betriber, déi besonnesch Efforte maachen, esou gouf lues a lues awer ëmmer méi den ablacklechen wirtschaftlechen a gesellschaftleche Modell a senger Substanz a Fro gestallt. Eng vun de Schlësselfroe fir muer ass déi vun eisem Gesellschafts a Wirtschaftsmodell vu muer, an domat verbonnen dem Hannerfroen vum Dogma vum Wuesstum a wéi mir eise Sozialsystem méi onofhängeg dervu maache kënnen. Et geet am Engagement vum Mouvement ëmmer méi ëm Wäerter, Prioritéiten, Verdeelungsgerechtegkeet an d'Definitioun wat mir ënner Wuelstand verstinn. Ouni d'Äntwert op dës Fro kréie mir de weideren Diversitéitsverloscht, d'Zersiidlung vun der Landschaft an den Energiehonger net gebremst an net an de Grëff. D'Ëmgestaltung vun eiser Gesellschaft a Richtung Nohaltegkeet ass direkt mat der Demokratie an der Biergerbedeelegung verbonnen. De Mouvement mécht sech schonn zanter de siwwenzeger Jore fir eng méi staark Bedeelegung an eng Demokratiséierung vun eisen Institutioune staark. Munches ass geschitt, mee mir sinn nach wäit ewech vun enger reeller Biergerparticipatioun, enger Biergergesellschaft, engem wierklech reforméierte Staatsrot oder enger Opwäertung vun der Chamber par rapport zu der Exekutiv. Dobäi bleift d'politesch Bildung an eise Schoulen en zentralen Challenge. Dës Duerstellung vu 50 Joer Engagement soll mam internationalen Engagement an der Jugendbeweegung ophalen. Zënter den achtzeger Joren ass de Mouvement Member am Europäeschen Ëmweltbüro. E war ee vu senge Matgrënner a kuerz drop gouf de Mouvement déi lëtzebuergesch Vertriedung vu Friends of the Earth. Bei aller Bescheidenheet vu sengem europäeschen Engagement ënnerstëtzt de Mouvement konsequent europäesch Stellungnamen an a wichtege Momenter erhieft de Mouvement desto méi seng Stëmm. Den Dossier vun de Fräihandelsaccorden CETA an TTIP huet dobäi eng besonnesch Bedeitung. Hei gëtt sech gemeinsam mat enger breeder iwwergräifender Plattform fir en anere Modell vu Welthandel a weltwäite Wirtschaftsstrukturen agesat. A bei deem Dossier hu sech och erëm eng Rei Jonker fonnt, déi Loscht op Engagement an Zivilcourage hunn. Entstanen ass, no de Jore vu Jeunes et Environnement, vun der Jugendsektioun Life aus den achtzeger an nonzeger Joren, Move, déi Jonk am Mouvement, déi mat vill Kreativitéit, Originalitéit an Häerzblutt fir e Mouvement vu muer suergen. Dank engem wierklech 20 Joer laangen Engagement ass et dann och gelongen, datt déi jonk Leit an all Leit, déi sech wëllen engagéieren, diskutéieren, debattéieren a vläicht och mol eng Kéier chillen, dat an engem Zenter maache kënnen, wou Liewen an Austausch am Fokus stinn, den Oekozenter Pafendall. Deen ass net nëmmen eng uspriechend Plaz mat Konferenz a Seminärräim, wou befrënnt Organisatiounen hire Sëtz hunn, mee wou et och Berodungsdéngschter gëtt. Zu den Instrumenter, déi de Mouvement an d'Liewe geruff huet, gehéiert och d'Stëftung Oekofonds, déi mat Spenden eng ganz Rei vu Projete finanzéiert. Avis aux amateurs. An da schléisst sech zum Enn de Krees. An der Onméiglechkeet, an dësem Montage déi mënschlech an inhaltlech Villfalt erëmzeginn, vum Kéiseker iwwer déi vill Wanderungen zum Thema Natur a Kultur, dem Input vu Kënschtler a Kabarettisten, den Ëmweltwoche mat de Regionalen, de Kachcoursen an de Partnerschafte mat villen Organisatiounen, sollen e puer Biller eng Stëmmung vermëttelen. E grousse Merci un all Acteuren, Partner a Mouvementsleit, mee awer och un all Acteuren a politesch Responsabelen, déi onsen Engagement ënnerstëtzt a begleet hunn.